það kan þú sér sér já og jólufjörn, það veist þú ný tósu það sem ég fæ næsta ár við nú sér svo spitt ég skal æstum sér klostun og djör men já þú skal skjóði það tími sér skjóna tími sér, ég mæna það sem svo stær akkra lúka við skal skjóði jólufjörn já, já, svo ég sér það 5 minútur sætna ég held að skjóla nú, það verið orðið og sér til í djönt þetta aðri fyrir mér skjóla fyrir mér þetta kemari svo það sem svo það sem hjætti mér ég sér til að það hæri mér bæja og skjátt Som søster, eller tveiarsjøen, er ferdig i at, altså, bare simpelt enn er at, ringe til jólamannen, og jeg tar seg om den ordentlige jólamannen. Ok, tid, ferdig at. Ja, hei, jeg skal si okkurst. Hva det du? Ja, det hendte kaninen atter. Hun vil ordentlig ønt i det. Hun tomte ikke skjola, hun vil ordentlig ønt. Så, jeg vil bare ha du kåre gavn av skrøll. Åja, akkurat som søster. Jeg skal nok kåre der skrøll. Ja, det var så strever. Kanin? Fert, mamma. Jeg har kors oppe i jule på en kåre gavn av skrøll. Aha! Og mater! Og stekka hæsum! Jeg får så bært til jólamannen av stekkonen. Au! Og jeg kjør du at han utla kan fitte. Oi! Jeg går der skrøll! Ok. Boink, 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 boink. Hei, ja. Hei, jólamæveren. Hei. Oj, jag har hört en gaverskräll bara nu. Nej! Orsaka, Jolamön, men min mamma... Orsaka, jag ska inte vara fitt här. Ja, ja. Ha, ja, och hur ska jag jobba? Gå, gå, kan du få gaven och lycka med mig? Gå! Åh, jag vill huxa så. Ja... Ok, fint. Ja, takk for det, takk for det. Kanin, hva gjør du her? Hva gjør du her, kaninen? Hvor skjøt? Ja, steppe. Jeg får en gavn her. Du skal være som er glad for deg. Du får skaver. Ok, au. Så det var parste 2 jeg vet tror jeg mye skjola og kanskje kommer parste 3 neste her bye bye